ŋuɔ̱t Nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin. An gat gaŋ a thuk kɛ ti. Good evening, good evening, my people. Thank you for tuning in. I'm greeting you from New York, New York. Assalamu alaikum. Dɛŋka Apadaŋ. Woo, Dɛŋka Apadaŋ, Apadaŋ da yuel, Apadaŋ da yuel, Apadaŋ rɛm, Apadaŋ da yuel, Apadaŋ da. Kä läŋ dam, kä läŋ dam, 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 kä läŋ dam, kä läŋ dam, kä läŋ dam, kä läŋ dam. Apadaŋ da yuel. Mɔ bɛgɛr mɛ ganam. You've been warned, tum Dɛŋka Apadaŋ, don't run your mouth. Lo ita ma bagdar shakala, ma de kadam kalam da shakala. If you cannot fight, ma te fetej mushakil sakit. If you cannot fight, don't run your mouth. Billy Luke, don't run your mouth. Metektek, don't run your mouth. Akoch, don't run your mouth. Achol, don't run your mouth. Ana shuf Achol gade kore min umbari. Achol gade kore, Achol, Achol yom da gal gal, Achol yom da kan gila adab, gila adab. Talking ana yau again Nuer. Achol gade kore min awal umbari. Achol nyane ma eŋu dhur. Eŋu dhur nyane ma. Eŋun kɔc dhiaw. Apadaŋ, Apadaŋ, Apadaŋ da yele. Ye tɔn jene wa. Ye Apadaŋ. Shut the fuck up. Mɛ bɛgɛr Apadaŋ, Apadaŋ de shunu? De bɛgɛr bas, bɛgɛr mɔ. Te de kalam ma nas kubar. Galu tum Apadaŋ de. Be careful o, be careful o. Be careful ba jadu tum gada amalu de. Ila nuswan baji fi social media tany kede de be mur ke bir kede de mur de mur bita bɛgɛr. Mur ke bir zede, malian be luaŋ u kalam fari. Walai Nuɛr, Nuɛr a nyagat, Nuɛr a nyagat, Nuɛr a ci bay rac. Nuɛr be kut ke bir zede, Nuɛr a ci bay rac. Asa u ke nas shakal, nas shakal, palada shakal, lan de ma Nuɛr yo shakal. De ma Nuɛr, Nuɛr, Nuɛr ma shakal ma nas. De palada, palada shakal ma Apadaŋ. Palada shakal ma Apadaŋ, ba kalam bɛgɛr. Ila nas gade kore. Ayo, palada je kɔc thol oi. Palada ye. Kä läŋ däm, kä läŋ däm Apadaŋ e. Apadaŋ, Apadaŋ da yele. Shut the fuck up, idiot. Kɔc laŋ kalam fari sakit. And then they accuse governor bita, government bita Bentiu. Batim. De banaru Batim, de ma Bentiu. Batim. Batim. Galu Division 4 yo katala nona. Riek Bim, governor, yo katala nona. Munno, ma fada tama yom yo katala nona. Really? Really? Ma fada tama yom yo katalita. Ca ye näk ma fada ma yom. Ca ye näk Riek Bim. Ca ye näk Division 4. Huh? Ŋuci na yɔŋ ni. Apadaŋ da yele, pandi di pan Apadaŋ e, Apadaŋ la ben cere wɛr. Ah, shut the fuck up, idiot. Apadaŋ de shunu? What is Apadaŋ? What does it mean, Apadaŋ? Da ja ba malu daŋ, daŋ, be luga da Shuluk, daŋ, daŋ, daŋ. Apadaŋ is garbage, garbage. Kɔc kok in raba sakit. Akuma Barcin, akuma Barcin, akuma mur, akuma Barcin da akuma ta umak. Da akuma ta Junub Sudan. You cannot depend on the government ta South Sudan. Akuma Barcin, akuma bin Wernok, akuma na galole. My brother, shut the fuck up. Shut, you talk too much. You run your mouth too much. Shut the fuck up. You will face consequences, motherfucker. Don't run your mouth too much. This is Upper Nile. In Upper Nile, we don't talk like that. We do not fucking talk like that. You mind your fucking business. You mind your language. You mind language. No, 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 no. Panda Apadaŋ de. Apadaŋ de. Dum, kuluk dum, kuluk dum, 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 kuluk dum, kuluk dum. Panda Apadaŋ, Apadaŋ, Z, Z mur. Indana miek, miek mur len kusum. De miek, miek bita munu? De miek bita dola. De resource, country resources. Aye miek de Apadaŋ. Apadaŋ anaŋ miek, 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 asa miek de le ma bi cil tum mustashfa. Miek de le ma bi cil Apadaŋ mustashfa. Kɔc a thaw asa de fi Abyei. Abyei nak ma fi mustashfa, ma fi ay haja. Nas de dorobu de, nas de falat la, de ma Nuer yo dorob nas. No, no, Nuer ma dorob zol. Ci mare Nuer, cak yide cak ke baŋ. Ci mare Nuer ma bi kalam le, la Nuer ma mala ay haja. Well, galu de Riek Bim yɔ katal nas, Riek Bim ja bara. Wallahi, the entire government of Batim, binaru Batim, ma Bentiu, Batim, Batim. They came outside and they reject baseless accusation. They reject baseless accusation. Bita Panrut, gal nala biam nam de, de Nuer bita Mayom yɔ katalu man. No, de Falata yɔ katalu tum, Falata, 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 Falata bita Begar de yɔ katalu tum. De ma Nuer, de ma Nuer kulu kulu. Wɛka ci Nuer jol. Nuer balga sila min wen wa kuma barcin. Akuma yadu tawil. Akuma yadu tawil. Maloko kuny ka loki Nuer. Bienen be. Maloko kuny ka loki Nuer. Bienen be. Maloko kuny ka loki Nuer. Bienen be. Nuer yadu tawil. Bienen be. Nuer yadu tawil. Bienen be. Ke loko kuny ka loki Nuer. Bienen be. Maloko kuny ka loki Nuer. Bienen be. Unwa berte de, bienen be. Acham shur. Acham shur. Akuma yadu tawil. Da akuma munu yadu tawil bi Junub. Da yad ta Nuer tawil. Yad bita Nuer tawil zere. Ke Nuer berte de, bienen be. Maloko kuny ka loki Nuer. Bienen be. Maloko kuny ka loki Nuer. Bienen be. Ca duɔr moc kɛ pek, but de ma Nuer yɔ mal kalam de, de Falata, Falata, Falata nas ta mushakil kɛ Falata, Falata ta Begar. Wana fɔnɛ ta mu min katal Shuluk fi Jiblen. Falata katal Shuluk fi Jiblen. Falata katal Shuluk fi Jiblen. Am ca sal Shuluk. 3000, 3000 fi Jiblen. Falata katalo. Yala Denka Fada de gul gal de Riek Bim. Riek Bim yɔ katal nas. De shen ŋäth. Ɛ shen poc. Kɛ duŋ Riek Bim. Ha? Gal de Bul, Bul Nuer yɔ katal nas. De ma fi SPLA-IO, SPLA-IO ma fi nak. De Bul Nuer. Ca Bul ca gɛ. Bul, Bul gɛ gɛ. Bul, o, Bul, Bul, Bul. Cäŋ bi Nuer ya, cɛ luek cäŋ that. Cäŋ bi Bul gak. Cäŋ bi Bul gak, Bul Nuer, Bul Nuer. Tuk, tuk, tuk. Bul Nuer. Hey, Bul Nuer. Kare duk Bul Nuer zar, Bul Nuer wen. Wen Bul Nuer. Aja mi cur. Kare duk lena Bul Nuer. Cäŋ bi Nuer gak, cɛ luek cäŋ. Yɔm dak, yɛn cie nya Dɛŋ. Utum Dɛŋ gade. Ana amal lekum warning. That's yom Nuer bezele. Yom Nuer bezele. Lakin ma Nuer yɔ katal nas, Falata yɔ katal nas. But let me say it. Let me say it. Let me say, like I said before. Yom Nuer bezele, cäŋ bi Nuer gak. Ma fi zol bamsuku man fi Junub Sudan. Junub de bara kulu. A gale, ɛ luɛth nyin, ɛ luɛth nyin, ira jam luɛth sakit, ɛ luɛth nyin, ɛ tɔŋ cin lec, ɛ luɛth nyin, ɛ luɛth nyin, o kuny zaro, ita homeless, homeless, okay. I'm a homeless, oh. I'm a homeless. Why you asking me now? O kuny, wala I bok to lita. Le, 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 shuf mi da gwe. O kuny, I bok to lita. Why you supporting Nuer? Why you, I'm a homeless, I'm a homeless, right? I'm a homeless. Damn, de bongo kulu, de bongo kulu, bongo da homeless. Doctor Okunya, do you know what the fuck happened to Abiemnam? What? Say it again. What? Do you know what the fuck happened to Abiemnam? I'm a homeless. I don't know, man. I don't know. I don't know. I'm a homeless. Ma indi TB. Ma indi gurush. I'm on the street. Ana gaid num fi shara bas. Ana balga Facebook min wen to know what happened fi Abiemnam. I'm a homeless. According to Afadang, I'm a homeless. Hey, logo kuny ka logo Nuer. Bienen be, logo kuny ka logo Nuer. Bienen be, Nuer yadu tawil. Bienen be. Lakin de ma Nuer yɔ katal nas. De Falata. De Falata de lel ni more Falata le de buktul Denga zede. U Denga yadu Sultan. Utum ma barif Sultan. Utum Falata de. Falata de. You don't know nothing about Sultan. Sultan yadu tawil. Yadu tawil Sultan de. Utum Falata de amal isabkum. Amal isabkum. Wallahi mushakil. Kare duk lena lungar. Yamshu. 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 Oh yeah. Duk kalam de. Stop right there. Stop right there. Bul gɛgɛ, bul, bul, bul gɛgɛ, bul, bul, bul. Ca bul, ca gɛgɛ. Gal de bul yɛ kɛtɛ nas. Wallahi, SPLA-IO ma fi Mayom. Ha? SPLA-IO ma fi Mayom. SPLA-IO ma fi Mayom. This is munu, tell us. Apadang. Ŋa ci kɔc nɔk? Ŋa ci kɔc nɔk fi Abiemnɔm? Wallahi, de bul, de bul, bul, de Tut Kɛw. Tut Kɛw. Tut Kɛw Gatluak. Tut Kɛw al gaid amal difa le Denka for many years. Tut Kɛw that been defending Denka, include burning nas. Tut Kɛw arek nas bi kalam Denka. Yeah, Tut Kɛw biga adu bitakum. Wow. Mana Denka utu nas kwesin. Lo Tut Kɛw biga adu bitakum, mana utu nas kwesin. Denka de utu nas kwesin. De munu tani, tell us. De munu tani katal utum de? De munu le katal nas de? El katal Mahfada. Mahfada Chilaj. Mahfada Chilaj. Ca liel nyama nak. Ca liel nyama nak. Ca liel nyama nak. Ca duŋ Mahfada. Ca duŋ Mahfada liel nyama moc kɛ pek. But de ma Nuɛr yɔ katal nas. De ma Nuɛr yɔ katal nas. De Palada. De Palada. Palada mi jiek. Palada mi thilɔc. But tell us, de munu tani le katal Nuɛr? De munu tani le katal Denka? Or de Riek Bim? Riek Bim ma Tut Kɛw yɔ katal Denka. Yeah. You positive? Yeah. Okay. De munu tani? De munu tani? Division 4. Wow. Ŋu ji̱ jaŋ liɛl ni man yɔŋ ni. Division 4. El gaid amal difa le Denka for many years. Lakin alele, the government of Bentiu came outside and gal talat kɛ ja̱a̱ni kɛ ka̱a̱cni baŋ. Anana ma ba̱a̱ri bu. Uka, de munu tani? Benadu shunu tani? Tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Canɛ näk tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Canɛ näk tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ gal ɛ kac lɔɔr baŋ. Ma fi tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛna. Anana gaidin Bentiu ni ma mashina imal. We did not go anywhere. We did not go anywhere. Ma mashina fi aradi bitana de. Wallahi zol gaid firish mushakil da tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ de, ben de duŋ liɛl nyiman moc kɛ pek. Zol gaid firish mushakil bitana de, ben de duŋ liɛl nyiman moc kɛ pek. Tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ŋa ba gal ma mal ajat de. Wallahi gal ma mal ajat de. Wa ana I'm still insisting that de Palada yɔ katal utum. Palada, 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 Palada yɔ katal utum. Ma razin. Lo, lo, anɔna change anwar when we win. When we win, this is how we dress up. We win. We won. We won the war. We sa suit, suit tamam. I'm homeless. I'm homeless. I believe that I'm homeless. Motherfucker is homeless. But I get very expensive like this. I'm very homeless. Homeless. So don't ask me question. What happened in motherfucker? I don't know. What happened fi Abiemnɔm le? Ana ma barif, ana taban fi shara inak, ana homeless. I don't know. Le Denka bu, wallahi, Doctor Okuny, Doctor Okuny, Doctor Okuny, we will kill you. When will you kill me? I'm still talking. Why am I still talking? Oh, Denka katalana, Denka, shut the fuck up, Denka garbage. Hey, ana baktul ita. Ita ma baktul akil bitak. Ita ma kalam katal le yo talo dini bas de. Threatening people everywhere. Hey, we will kill you. We will do this. Asa de, they fuck you up. They fuck you up. They fuck you up. Be kalam threat de, tadid de, tadid de. We will kill you. We will kill you. Bi sunun kebir, sunun ma indu sunun. Kalam tadid de yo talo dini bas de. Ita ma bagdar akil bitak. De shakal ma nas. Denka Fadang ma bagdar akil bitak. De shakal ma nas. De amal tadid de nas. Wala ana ma amal kede. Ita ma amal shunu? What will you do? What will you do, motherfucker? What will you do? What will you do? Absolutely nothing. You will never do shit. You will never do shit, motherfucker. Keep crying. Keep crying. Ata moyen dakal minta. Wallahi ya, 169 katalu, who give a fuck? Oh, Mahfada katalu, who give a fuck? Oh, ba i̱ thaw ben. Who give a fuck? De ma haja jadid fi Junub Sudan. Nas gaid imut fi Junub. Nas gaid imut fi Junub. Nothing new. Nas gaid imut kul ma yom. Ha? Kursi bita Salva Kiir de dam kulu bas. De dam, de dam. Kursi bita Bany Kiir de dam bas. Nas bi gum bi saba de Salva Kiir gaid amal muswak be dam. Gaid amam be dam. Kursi bita Salva Kiir de dam bas, dam every day bas, dam, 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 ma fi haja tani. So Denka ma de kori. Awal umbari you were celebrating, clapping, clapping for Anyuak fi Ethiopia. Anyuak, go! Amshi yaktul Nuer, amshi yaktul Nuer. Gambela de bita Anyuak, ma fi Nuer na, ana gul, utum Denka de. Be careful, oh. Be careful, na trouble you do look for. Be careful, oh. Ajat ta Nuer ma gaid amalu de. Lakin de ma Nuer yo kata nas, de Falata yo kata nas. Let me just say, that's ajat ta Nuer ma gaid amalu de. Ma logo kuny ke logo Nuer, bi nɛn bɛ. Ma logo kuny ke logo Nuer, bi nɛn bɛ. U Nuer yadu te wit, bi nɛn bɛ. Nuer bär te de, bi nɛn bɛ. Hey, ma logo kuny ke logo Nuer, bi nɛn bɛ. Ma logo kuny ke logo Nuer, bi nɛn bɛ. Nuer yadu te wit. Yet ta Nuer te wit. Bamsik fi ay mal. Yau Kawaja bagul gal, you can run, but you cannot hide. You can run, but you cannot hide. Ita mumkin tijiri, tijiri, tijiri min Nuer, lakin you will, ita ma budus nafsak. Ita ma budus nafsak. Ita bijiri min Nuer, ita ma budus. Asa nas Wilson Lual, nas Wilson Lual, wenu hukuma yadu tawil, hukuma da Garang, Garang Ateny. Garang Ateny wenu? Wallahi law de. Law de badfa taman. SPLA is winning. Wenu SPLA is winning de? Wenu SPLA? Wenu win? Win yom dak de wenu? Where jani hin win? Win wenu? Win al amalu fi law dak de? Anana masik. Anana masik. Wa gulna lek, Allah na men. Asbur shuwa bas. Asbur shuwa, mena gweza bidiaw. Mena gweza bidiaw. Mena gwe gulna lekum asbur shuwa bas, asbur shuwa de. Anana nas fita ala Nil. Kaga ala Nil ma gaid amalu zede. Kaga ala Nil ma gaid amalu ruru zede. Ta asbur shuwa. Asbur shuwa bas ala Nil de. Kɔc a guay rot fi ala Nil. Kɔc a guay rot fi ala Nil. De ma gaid kalam sakit. SPLA wa ŋɔl, SPLA wa ŋɔl, SPLA wa ŋɔl. Anana masik fi Jot, anana masik Yuai, anana masik, anana mashi Akoba, Akoba ŋɔl, Akoba West. Asa shakal gam fi Ruweng, fi Ruweng, ha? Shakal gam fi Ruweng, nas gaid kol fi Ruweng, ii, de munu gaid kol fi Ruweng de? Mi da gwe da fi Ruweng, da Upper Nile. Unpredicted Upper Nile. Ita ma baruf de munu ya du bitak. Too many enemy, too many enemy, too many motherfucker enemy. Nas gaid kore bas, ha? Apadang kan gaid amal lungara, gal uman beit, uman beit, Jonglei beit, Jonglei beit, ma bawasal la nana. Hi? Tara uman jiran bitana. Tara ya dakin de ma Nuer yo katal na de Falata, de Falata, Falata. Gulu yut. Ya mi col. Ya wä mier. Cam i̱ cuɔr, cam cuɔr. Apadang a cam i̱ cuɔr. Abiemnam a cam i̱ cuɔr. Commissioner a cam i̱ cuɔr. Mɛn thin a käŋ a cam i̱ cuɔr. Dhol kebir a cam i̱ cuɔr. Cuɔr ba kulɛ i̱ dhol bas, ba kulɛ i̱ mɛn a guec. Ay mɛ na guec, lakin de ma Nuɛri wä kɛtɛ na de palata, palata ta bɛ, wallahi, palata de. Palata de fi Junub Sudan, mushkila bitam shunu? Palata de katal Shuluk zaman 3000. De palata de shunu de? Ayan shor. When we warn people that shor ba kul nas, shor ba kul nas, shor abu ko cham. Shor, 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 nyongol. Shor de ba kul nas. Kar duk lena lungara de brana ya. Galu le Apadang, Apadang. Nak wan tiagadu. Ib jiran batak. Love your neighbors. La, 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 la. Shulta na barshin. Shulta na barshin. Akuma da. Akuma da Apadang. Akuma mama da. Akuma da Apadang a barshin. Galu, wɛt kɛ. Apadang piŋ wɛt diɛ. A ci buk buŋ Nhialic lueel gal. Ib jiran batak. Ma te ib Salva Kiir. Salva Kiir de min Bahr el Ghazal. De ma jiran batak. Ma te ib Chol Thon. Chol Thon de gaid fi Juba, de ma jiran batak. Jiran batak de Falata de. Falata al mashi ma begar fi gaba da de. Ib uman. La, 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 la. Wallahi ya buku guec kɔc. O, Parom igat. Riek Bim igat. Dollar igat. Speaking of dollar, dollar gaid fi Malakal lele. Yeah, I reported this morning that dollar beji fi Malakal. Dollar woye. Dollar woye. Acham shur woye. Dollar. Agwa min adi dollar. The world bitana wasal fi Malakal. Kalam Apadang der amal tarad da de. Be shilu bara. Be shilu bara. Kusum mak. De munu be shilu bara? De munu be shilu bara ya kusum? De munu be shil dollar bara? De munu ran kuc ran cin kito nam? De munu be shil dollar bara? Be kalam Apadang. Who the fuck is Apadang? Apadang de munu ashan ishil dollar bara? Dollar gaid fi Malakal lele. Dollar woye. Amalu welcome fi Malakal kede bas. Galu welcome back. Dollar. Dollar gawi ziyada. De ma dinar. De ma pound. De dollar. De zol gawi. Nuer autu mali de Nuer de gaid dor jogor jogor de Nuer de gawi ziyada. Nuer au banani dollar de. De gaid shufu gaid dor nyongoro nyongoro de. De zol gawi. De zol gawi. De ba zol ba amalo irabat. Denga Apadang la, wala dollar, dollar be shilu bara, dollar de nyagat, dollar da ko kang makana, wala lo aku shetan. Ma be shilu bara, lo aku shetan, ma be shilu bara. Muja ko kang makana, aku shetan, ma be shilu bara. Rai bita um shunu? Koi lang kalam far sa Apadang, mi da gwej. Dollar gaid fi Malakal, dollar de governor bita Apadang. Whether you like it or not, de governor bita. Al ma deru gum, gum, gum min wilayat Al Nil. Gum, gum. Te ma deru dollar da de, live quietly. De shuf de lo de mishi Clubhouse and you don't like somebody. Kalam ma gaid kalam kula bugul live quietly. Apadang de gum min set, gum, gum, dollar de. Lo te ma bi dollar, gum bra bas. Nyai rat bra bas. Gum min wilayat Al Nil. Lanu dollar de bugud fi wilayat Al Nil for 10 years, 10 years, governor, 10 years. Lanu de Nuerawi gawi. De Nuerawi ma bias. De Nuerawi tani gawi agwa min adit. De William Nyuon dak de. De William Nyuon. De ma sakit. De na gurgur. De debaba. Tamal le raw gal be ye Denga mangat. Gaid bi nas bara. Parom marat. Olony marat. Riek Bim marat. Munu marat. When we refuse to do what you want. When we refuse to do what you want, you calling us, "Filan de nyagat, filan de nyagat." Salva Kiir ben ji̱ mi tɛn. Ay kɔc ay gat, Ala Nil ay gat ben. Ala Nil ay gat. Walaya ta Jungle, walaya bata wɛɛdɛ ay gat. Walaya ta Ala Nil ay gat. Salva Kiir ben ji̱ mi tɛn. Salva Kiir bɛ dɔɔdɛ yot nɛy. Ɛn aŋɔŋ ka̱ny ni baŋ jaŋ jaŋ mi thil luɔt. Kär duk lɛn a luŋ gaarɛ dɛ ya kalam far za kɛ dɛ guɛc man. Oh yeah. I'm sweating, man. Jam is yours. Anyhow, anyway, anyhow, Afadang, you lost, you lost, my brother, you lost. Governor Rajao fi walaya, you lost. You thought, well, let me share over, no, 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 it is all kaltan. You thought you will win the war fi Ala Nil ini de. Afadang is very weak now, you cannot win the war fi Ala Nil. Ay gabila batala dinak fi Ala Nil. Ata Palada sagar batala dinak fi Ala Nil. Palada tala dinkum, bi nam da batala dinkum. Dan ma indak guwa tani. You have too many enemy. You have too many fucking enemy. Adu bitakum biga kom bita riba. Adu bita Afadang biga kom ba girij, kom bita riba, kom ba girij, kom bita riba. You have too many fucking enemy. You've been making too many enemy lately. You've been making too many enemy. You've been making no friendship. Ha? Ma fi, ana shufta lo fi request bita friendship min Afadang. Ma fi. You making enemy. No friendship request. Asa you are surrounded by enemy. Malakal utum gaidin fiu de, de mugabir bitakum. Ala Nil utum gaidin fiu, utum mamut fi Ala Nil kulu. Chup, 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 utum mamut one by one. One by one, utum mamye, utum mamye. Ala Nil le utum masibu. Utum maral fi refugees camp, ol utum maral fi mal tani. Ma fi Afadang bugod fi Ala Nil. Wallahi ya utum bijiri fi Ala Nil, utum bisibu Ala Nil de fadi bas, fadi bas. De ma aja bakalamu lek, nas biga tabanin min kalam salam, salam Afadang gaid karabu, Afadang buktul fi nas, nas gaid fi hukuma, nas gaid fi wen, bakalam Chol Ŋɔth, Chol Ŋɔth bitakum de. Wallahi be nek utum fi Ala Nil, utum bisibu Ala Nil. Asa utum lam nufusum Malakal, Nuer aba, Nuer aba. Malakal de is not a heaven. It's not a safe haven for you. Lo nas bamut fi Biemnam. Nas ma bamut fi Malakal. Nas mut fi Biemnam. Nas ma bamut fi Malakal. Ma, no place is safe for Afadang. Ma fi mal Afadang bijiri fiu. Kulu kulu Afadang de. U Bargazal la gal yom da Bargazal bej. Bargazal ta wen? Bargazal taban be kalam guruj fi Juba. Aramin gaid sijinu kulu ma yom fi Juba. Aramin gaid sijinu bas. Amith Bargazal. Bak sijinu. Kolkor sijinu. Bol Mel sijinu. Bargazal busy fi Juba bas kalam shuer shuer roman de. Salva Kiir gaid ni kuman fi Juba bas be kalam shuer roman de. Nas de karab dole. Nas de karab dole be kalam shuer. Afadang nyi kama jata nas u Bargazal sirak gurush. Asa Salva Kiir gaid ni kuman. Palada gaid ni Afadang fi Ala Nil u Salva Kiir gaid ni kuman fi Juba. Tum gal tum mujrimin, motherfuckers. Salute guys, Wali Dollar gaid fi Malakal. Welcome back our governor. Very young governor, very wise, very intelligent. It doesn't matter what Afadang will say, we will tell them always, "Fuck you." We will give them middle finger, "Fuck you." They will say something, we'll tell them, "Fuck you." Yeah, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, until they will shut up. Riek Bim ma darab zol. Ter Chuong ma darab zol. Mahfaza ta Mayom ma darab zol. Zol de gaid firish mushakil bita Bentiu de, taal bara be tariga tani. Ita gaid firish mushakil ta Bul. Bul de da, they are warriors. De nas bita mushakil. Ma de shu man zai, ma banadu man Bul, man barek nas. Banadu Bul, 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 barek nas. Utum Afadang da mal sab Bul barekum. Firish mushakil ma kwes. Bul de ba ye Bul, Bul. Ba ye Bul, Bul. Bul de gaid arek nas. Ma de firish mushakil ta zol gaid arek nas. Yom da uman arek Galwak. Uman arek Galwak fi Bentiu be kalam ta Denga. Lakin asa uman barek Denga. Bul ba ye Bul, Bul. Leave Bul alone.